Durante tinan 2022, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, konsege rejistu kazu krime violénsia doméstika hamutuk 279 no munisípiu Dili mak aas liu ho totál kazu 129. Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo esplika, bazeia ba estatístika krime violénsia doméstika iha tinan 2022 ne'e rejista aas liu. Ba estatístika krime doméstika violénsia iha tinan 2022, totál hamutuk 279, no munisípiu ne'ebé mak aas liu mak iha munisípiu Dili. No tuirmai, munisípiu Dili ho ninia totál hamutuk 129 kazu. No tuirmai iha munisípiu Ermera, totál hamutuk 40 kazu. No tuir tan mai iha munisípiu Manufahi no Oekusi, ne'ebé ho númeru ne'ebé mak hanesan, mak iha 21. Tanba ne'e, ita hotu-hotu tenke fó asisténsia, fó korajen ba vítima sira. Hodi nune'e sira brani no ko'alia lia-loos iha justisa nia oin. Kuandu ita la fó forsa ba sira, maka sira sente katak sira ta'uk, tanba ita hotu hatene katak ita-nia kultura kesi-metin sira. Tanba uluk kedas, dezde avó, bidavó nia tempu kedas, katak mane maka iha responsabilidade uma laran. Entaun, kultura ida-ne'e hamate liberdade feto no labarik sira hotu. Tanba ne'e Komisáriu Pedro Belo husu ba parte hotu atu fó asisténsia másimu, fó korajen ba vítima sira atu sira brani ko'alia lia-loos iha justisa nia oin. Tuir nia, vítima sira presiza korajen husi ema seluk, nune'e sira labele ta'uk atu ko'alia sai sira-nia problema ne'ebé sira hasoru. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.